Selamünaleyküm. Merhaba. Hello teman-teman, apa kabar? Oke, kita lanjut yang ke-6. Nah, masjid. Ini kenapa aku bilang masjid? Karena masjid di sini kan menaranya gitu kayak tinggi-tinggi gitu kan ya. Kalau di Indonesia nggak terlalu banyak gitu yang kayak gitu. Mungkin ada beberapa lah kayak di Bandung juga di pusat kotanya. Nah, terus yang paling aku rasa di sini kenapa aku ngerasa culture shock itu perempuan yang pergi ke masjid itu nggak pakai mukena guys, nggak pakai mukena kayak kita gitu. Mereka cuma pakai celana, kadang pakai celana, kadang pakai rok kayak gini. Terus kayak pakai hijab aja udah langsung sholat gitu. Terus pakai ini juga kaos kaki gitu. Kalau di kita makan nggak kayak gitu. Jadi ini termasuk culture shock aku juga sih. Eşimin yaşadığı köyde biraz farklıdır camiler. Bizim Türkiye'de çok daha farklı. Kültür olarak kendi kıyafetlerini giyiyorlardı camilerde. Ama ben Bandung'da böyle bir şey görmedim. Yani yapan da var, yapmayanlar da var. Kültür kıyafetlerini giyen de var, giymeyen de var ama köy kesiminde çok fazla kültür kıyafetlerini giyiyorlar namaz kılarken. Ve camiler çok farklı Endonezya'nın. Bu eşime garip gelmiş olabilir Türkiye'ye gelince. Kita lanjut yang ke-7, makanan. Nah, ini makanan pasti kalian semua ngerasain kultur shocknya ya. Karena di sini makanan terlalu banyak yang manis gitu kan. Tiap makan juga pasti selalu ada aja itu chai, yang namanya chai ya, teh gitu. Nah, terus mereka itu terlalu banyak bahkan banyak daging yang berminyak-minyak gitu kan. Ini termasuk kayak aku nggak bisa kayaknya makan makanan ini gitu di Turki. Terus waktu kalau makan bersama itu mereka nunggu kita, kalau belum ada anggota keluarga yang datang, mereka nunggu kita dulu sampai kita datang, nah kita baru mulai makan gitu. Ini yang paling aku suka. Kalau di Indonesia kan maksudnya keluargaku kayak kalau mau makan mah ya makan lah, nggak apa-apa, nggak perlu nunggu bapak atau mama gitu atau saudara ya. Kadang kita juga makan bersama sih gitu. Endonezya'da çok farklı yemek kültürü. Tatlı çok fazla yok Endonezya'da. Ağır tatlılar yok, sütlü tatlılar yok. Çok fazla tatlı yok yani. Et yemeklerini çok fazla tüketmiyorlar. Bizdeki gibi değil yani. Yani tüketen de vardır, tüketmeyen de vardır ama buradaki gibi değil. Burada biraz daha ağır yemekler ama Endonezyalılar buraya geldiğinde en çok bu sıkıntısı çekiyor. Tatlı yemek ve ağır yemeklerin ağır olması. Kita lanjut yang ke-8, rumah sakit. Di sini kenapa aku bilang rumah sakit? Karena aku paling suka di bagian ini. Misalkan waktu itu kan aku sakit ya pertama datang ke sini karena aku nggak terbiasa sama musim di sini gitu. Waktu itu panasnya luar biasa 43 derajat. Nah, waktu itu aku sakit demam. Ini enaknya kenapa? Sakit sedikit pun kita masuk ke rumah sakit loh guys. Dan rumah sakitnya itu gratis. Kalau kita punya kayak BPJS gitu. Ini yang paling aku suka kan, kalau aku mah tinggal di desa ya. Kalau tinggal di desa mah maksudnya di kampung. Jadi kita perginya ke puskesmas gitu, nggak ke rumah sakit. Mungkin kalau yang tinggal di kota mah pastilah ke rumah sakit gitu. Dan fasilitasnya pasti ya kebanyakan yang berbayar gitu. Kalau di Indonesia, di sini mah ya gitu, gratis. Türkiye Endonezyalılara göre Endonezyalılar fazla köylerde yaşadığı için hastane fazla olmuyor. Şehirlerde oluyor. Türkiye'de köylerde yok. Köy kesiminde yaşayan insan fazla olmadığı için genelde şehirlerde yaşıyor. Şehirlerde sağlık ocakları ve hastaneler çok bulunur. Ama Türkiye'de randevulu sistemle olunuyor. Randevu sistemle hastalara bakıldığı için bu yönden belki farklı gelebilir Endonezyalılara. Endonezyalıların en sorun yaşayacağı şey burada sağlık ocaklarında yani istediği sağlık ocağı gidemiyor. Benim eşim de bu yönden çok sıkıntı çekiyor. Evet. Yani yanımızda sağlık ocağı var. Bizi başka yerlere gönderiyorlar. Çok uzak yerlere gönderiyorlar. Belki Türkiye'ye gelmemiş olan veya evlenecek olan kişiler için bu en çok sorun olan şey olabilir. Yabancılara ayrı. Evet, yabancılara ayrı yapıyorlar. Jadi karena kita mungkin orang asing di sini, jadi mereka kayak puskesmasnya itu dipisahin gitu. Karena kebanyakan kan nggak ada yang bisa ngomong bahasa Turki juga gitu. Mungkin karena itulah, entahlah karena apa. Oke, kita lanjut yang ke-9, yaitu mesin. Nah, di sini di tiap rumah pasti bakalan ada feren, yang namanya feren itu open yang besar gitu. Open, terus mesin cuci kan kadang kalau di Indonesia mah ada yang punya, ada yang nggak punya gitu ya. Karena kita tinggal di desa gitu, mungkin ya kita lebih enak nyuci pakai tangan aja gitu. Nah, kalau di Turki
mesin cuci pasti ada gitu, mesin cuci piring juga pasti ada, terus mesin pengering baju juga ada. Nah ini yang bikin aku wow, ternyata tinggal di Turki, masya Allah tabarakallah, bener keren. Terus ada aspirator juga, aspirator gitu yang penyedot debu gitu. Endonezya'da fazla fırın, çamaşır makinesi yok. Köylerde olduğu için çoğu kişi, belki şehirlerde daha fazla olabilir, bilmiyorum o konuda. Belki eşime bu yönden çok gelmiştir, farklı gelmiştir. Türkiye'de her evde börek veya fırında yapılacak çoğu şey gerekli olduğu için fırın çok fazla alınıyor. Hı hı. Çamaşır makinesi de çok farklı Türkiye'de. Evet. Her evde genelde çamaşır makinesi oluyor. Ama bizde yoktu mesela eskiden tabii. Sonradan alındı. 20 sene, 25 sene önce belki. Ama şu anda herkes de mecbur alıyor. Kullanım çok yaygın. Oke, kita lanjut yang ke-10, yaitu kamar mandi. Di tiap kamar mandi kan selalu ada, kadang ada toilet gitu, ada maksudnya kloset yang duduk gitu. Terus ada yang terpisah juga, ada yang jongkok gitu. Nah kalau di rumah kita kan ada yang jongkok, ada yang ini juga, ada yang duduk juga. Nah yang paling aku bikin kultur shock itu di dalam kamar mandi ada karpet gitu, kok disimpan karpet. Ternyata aku ngerti sekarang, karena di musim dingin mereka masa ya mau pakai kaos kaki kan ke dalam, jadi biar anget gitu kakinya. Ternyata itu alasannya. Tapi ini buat aku kultur shock gitu. Ya. Türkiye'de çok fazla, bana fazla gelmedi ama eşime çok fazla gelmiş. Bizim evde yok tabi. Halı ve tuvalet de öyle şey yok. Ama bazı kişilerin evinde halı ve bazı tuvaletlerde halı konuluyor yani. Endonezya'da yok. Kalau di Indonesia kan kita masa iya disimpan karpet di dalam kamar mandi kan. Oke teman-teman, untuk saat ini kita bikin video segini aja dulu ya. Kita lanjut lagi di part selanjutnya. Semoga kalian suka video kita. Oke, tunggu di part selanjutnya guys. See you later. Allahumma tolong. Hati-hati.